Dikkat dikkat! Corendon Sport Talks uçuşu için son çağrı. Bu uçuşta bolca spor konuşulacak, yıldız isimler ağırlanacak ve oyun dışı hiçbir şey kalmayacak. Koltuklarınızı dik konuma getirin, telefonlarınızı uçuş moduna alın. Ama kahvenizi unutmayın. Çünkü Corendon Sport Talks şimdi başlıyor. O ay yıldızlı formayı giymek gerçekten çok ayrıcalık. Bakasetas inanılmaz aidiyet duygusu olan bir adam. Ben teknik direktör olarak tahtaya yazsam 11'i, Efecan yedek desem ne hissediyor Efecan o anda? Üzülmüyorum diyen futbolcu yalan söylüyordu bir kere. 12 yıldır buradayım, en çok ben bilebilirim. Zaten Tuğba beni hemen anlar. Görsün beni, senin bir şeye moralin bozulmuş. Anadolu'da futbol oynayarak milli takıma kadar yükselmek de hakikaten çok büyük bir başarı. Kaptan dedi çağrıldın, hayırlı uğurlu olsun dedi. Ya Sait dedim, makara yapma. En etkili tribün. Fenerbahçe ile Galatasaray stadın diyebilirim yani. Mesela gollerde falan hep Okan Buruk attı falan filan der. Ali Başkan'ın uçağı geldi, oradan geri döndü. Merhaba, Corendon Sport Talks'a hoş geldiniz. Bugün benim spor sahalarındaki kahramanlarından biriyle beraberiz. Alanyaspor'un kaptanı sevgili Efecan Karaca'yla. Hoş geldin Efecan. Teşekkür ederim, hoş buldum. Siz de hoş geldiniz Mehmet abi. Ayrıca sizin gibi birisiyle röportaj yapmakta hem çok heyecanlıyım hem çok gururluyum. Çok teşekkür ediyorum. O şeref diyeyim bize ait hakikaten. Teşekkür Çünkü ederim. sen Türk futbolunun en emektar, en çok emek sarf eden, en çok çaba sarf eden ve hakikaten bir anlamda ifade ediyorum bunu. Beni mazur görsünler. O çorak ikliminde filizlenen şahane bir çiçek gibisin gerçekten. teşekkür ederim. Yeteneğinle, futbolunla, emeğinle, çabanla. Onun için öncelikle biz teşekkür ediyoruz. Sevgili Efecan, harika bir iklim, harika bir coğrafyadayız. Akdeniz'deyiz, Alanya'dayız. Arkamızda Alanya Kalesi var. Kızıl Kule var. Öbür tarafta tersane var ve şahane bir deniz var arkamızda. Burada futbol oynamak keyifli bir şey herhalde. Gerçekten 12 yıldır buradayım. En çok ben bilebilirim bunu. Gerçekten çok keyifli. Hem dediğiniz gibi yani anlattığınız her şey doğru. Doğasıyla, yani kışı bile güzel diyebilirim. Yazı zaten çok ayrı bir güzel. Gerçekten burada futbol oynamak dünyanın en keyifli işlerinden birisi diyebilirim. İşiniz bittiği zaman, idmandan çıktığınız zaman gidip bir deniz kenarında oturup bir kafanızı rahatlatabiliyorsunuz. Bir deniz kenarında sahilde oturup bir kitap okuyabiliyorsunuz. Ya dediğiniz gibi gerçekten harika bir yerde futbol oynuyoruz. O yüzden çok şükür diyorum abla. Küçük bir ilçede yaşıyoruz. Görece küçük bir ilçede yaşıyoruz. İlçe takımı diye tanımlıyorum ama Alanya aslında kocaman bir şehir. Bir maç kaybettikten sonra sokakta, alışverişte, efendime söyleyeyim dolaştığınızda tepkilerle karşılaşıyor musunuz? Vallahi Mehmet abi 12 yıldır buradayım. İnanır mısın bir kere bile karşılaşmadım ya. Bilinçli bir seyircimiz var gerçekten. Yani futbolcu sadece bu şehir olarak değil, taraftar baskısı olarak da belki de futbolcunun oynayabileceği en güzel yerlerden birisidir burası. Ben her zaman bunu söylerim. Bir futbolcu için oynayabilecek seyirci anlamında en güzel yerlerden birisidir. Hiçbir baskı yok. Ve hiçbir şey demiyorlar ve her zaman da diyorlar ki işte önümüzdeki maça bakacağız. Olsun bu maç böyle olabilir diye. Onların da katkısı çok büyük. Bu yüzden de 12 yıldır hep yükselen bir Alanyaspor grafiği olduğunu düşünüyorum zaten. İnşallah da devam eder. Peki Efecan, futbolu tanımla desem. Efecan için futbol ne anlama geliyor? Benim için de yaşam tarzı sabretmek, çalışmak ve hırs diyebilirim. Çünkü inandığım şeyi başarmayı çok seviyorum. İnandığım şeyin peşinden gitmeyi çok seven bir insanım. O yüzden futbol benim için bir hayat biçimi. Çok şükür ki en hayal ettiğim ve en sevdiğim işten de para kazandığım için çok şükrediyorum Allah'a. Tatilde gibisin yani. Evet. Yine öyle değil. Peki eve iş götürür müsün? Yani diyelim ki bir maçı kaybettin. Kapıyı böyle açtığın zaman karşında eşini görüyorsun. Çok götürüyorum abi. Nasıl götürüyorum? Zaten Tuğba beni hemen anlar. Görsün beni. Senin bir şeye moralin bozulmuş. İdmanda bir şey ters gitmiş. Ya da işte maçta mağlup olduk. Tamam ben seni anlıyorum. Mesela atıyorum cumartesi maç oynuyoruz. Pazar günü izinli oluyoruz bazen. Mağlup olunca Tuğba diyor ki hadi gidelim bir yerlerde bir şeyler yiyelim. Çocuklar falan filan. Ben diyorum ben bugün çıkmayayım. Siz çocuklarla gidin. Zaten bu yansıtmak oluyor aslında işi. Ya yansıtıyorum. Onlar da alışmış. Benim çünkü yaşam tarzım olduğu için, hayatım olduğu için bu. Ya yansıtmamam elde değil. Tabii ki de bazı zamanlar belli etmemeye çalışıyorum ama her zaman içimde bir böyle bir Ukde kalıyor. Evet, Öyle ukde değil mi? kalıyor. Evet. Çünkü hırsımdan dolayı yani. Peki Türkiye'de futbolu tanımla desem. Kaotik mi dersin? Şahane mi dersin? Çok mu güzel dersin? Kuvvet mi dersin? Güç mü Abi, dersin? Akıl mı dersin? Teknik mi dersin? Çok kaos var biliyorsunuz yani. Çok kaos olduğu için. Vallahi ben ne diyeyim?
mücadele diyeyim yani. Mücadele edin. Ama bazı takımları, bazı hocaları ayrı tutuyorum bundan. Çünkü oynayabilen takımlar var. Bu işe kafa yoran hocalar var. Gerçekten çalıştım da zaten. O yüzden onları ayrı tutuyorum. Gerçekten futbolu oynamaya çalışan hocalar var. Yani bu işe bir sistem katmaya çalışan hocalar var. Kaostan uzak, sistemli bir şekilde oynamak isteyen hocalar var. Çağdaş Atan diyebilirim, Çağdaş Hoca. Fatih Tekke diyebilirim. Bunlar gerçekten yani bir sistem yerleştirip kaos futbolu değil de tabii ki de mücadele edeceksiniz futbolda ama öyle kafana göre oynanan bir futbol değil de daha çok sistemle oynanan bir futbol. Herkes sahada ne yapacağını bilen bir futbol bence oynatıyorlar. Bunu Sergen Hoca da diyebilirim. O yüzden bunları ayrı tutuyorum. Efecan niye futbol? Mesela ben gazeteciliğe, televizyonlarda gazetecileri cumhurbaşkanlarına, başbakanlarına çok yakın gördüğüm için ben gazeteci olmayı çok arzu ettim çocukluğumdan bu yana. Dolayısıyla gazeteci oldum. Efecan neden futbolcu olmayı istedin? Çocukluğumdan beri mahallede biliyorsunuz başlıyorsunuz futbol oynamaya. Sonra benim ailevi durumumuz iyiydi aslında. Sonradan babam iflas edince, işleri kötü gidince görüyorsunuz futbolcuların yaşantılarında. Bendeki yeteneği de görüyordum, hırsı da biliyordum. Ve o günden sonra hep hayalini kuruyordum abi. Hep diyordum ki ben bir gün futbolcu olacağım. Aileme çok güzel bir ev alacağım ve güzel bir şekilde, rahat bir şekilde yaşatacağım onları diye. Her zaman bunun hayaliyle yaşadım. Ve çok şükür ki de hayallerim de gerçek oldu gerçekten. O yüzden benim için futbol yani hem de yani yeteneğinizi gösterebileceğiniz bir şey. Her insanın yeteneği aynı olmuyor. Sizin mesela nasıl gazetecilik? Siz bu işin için doğmuşsunuz yani gerçekten. Ben de bu işi yapabiliyorum yani. Bu işte iyi olduğumu düşündüğüm için bunun yolunda, bunun peşinde gitmeye çalıştım. Ki çok şükür de mahcup olmadım. Ya şimdi bir futbolcunun olmazsa olmaz şartlarından biri fiziğine çok iyi bakmak. Ya bu tartışılmaz. Ama bir de madalyonun öbür tarafı var. Psikolojik olarak da kendinizi her daim hazır hissetmek zorundasınız. Ben teknik direktör olarak tahtaya yazsam 11'i, Efecan yedek desem ne hissediyor Efecan o anda? Abi Duyguları nasıl kontrol ediyor? tabii ki de üzülüyorsun yani. Üzülmüyorum diyen futbolcu yalan söylüyordu bir kere. Tabii ki de üzülüyorsunuz. Her oyuncu, her futbolcu sahada olmak ister. Ama tabii ki de mecburen duygularınızı tutmak zorundasınız. Ve sonuçta siz tek bir kişi değilsiniz. Bireysel bir spor değil bu. Takım sporu olduğu için kendimi şöyle motive ediyorum. Girip sahaya bir şeyler yapmam lazım. Sonradan hoca görev verirse. Ama tabii ki de üzüldüğüm çok nokta oluyor. Tabii ki de yedek kulübesinde işte bazen de diyorsunuz içinizden ben olsaydım şunu yapardım, bunu yapardım diye. Ben çok hırslı bir insanım gerçekten. Şu aralarda yedek kaldığım için gerçekten çok üzülüyorum ve çok bir de takımın durumundan dolayı da azıcık sahada olmak istiyorum. Çok sahada olmak istiyorum. Bu sorumluluğu almak istiyorum ve sorumluluğu alacak tecrübede de bir insan olduğumu düşünüyorum. O yüzden üzülüyorum tabii ki çok üzülüyorum ama mecburen bazen duygularınızı bastırmak zorundasınız. Sahaya konsantre olmak zorundasınız. Sonradan girip bir şeyler yapmak için takım adına elinizden geleni yapmak için. Hangisi daha zor? Seyretmek mi oynamak? Seyretmek daha zor abi. Daha çok heyecanlanıyorsun. Öyle mi? Evet seyrederken. Şimdi bir de biz kritik durumda olduğumuz için sahanın içinde olduğumu o kadar hissetmiyorsun da sahanın dışında daha çok heyecanlı oluyorsun. Peki hakemlerle ilişkileriniz konusunda yani şöyle bir genele baktığınız zaman ben Premier Ligi seyrediyorum, İtalya Ligi'ni seyrediyorum, İspanya Ligi'ni seyrediyorum, Türkiye Süper Ligi'ni seyrediyorum. Hakemlerin futbolculara yaklaşımıyla futbolcuların hakeme yaklaşımı sanki bizim ülkemizde biraz daha farklı gibi. Aynı kanaatte misin? %100 abi, %100. Ben mesela bundan 4 yıl önce falan çok itiraz eden bir oyuncuydum gerçekten. Onu yavaş yavaş yenmeye başladım. Şimdi mesela hakemlerle gerçekten aram çok iyidir benim. Hepsiyle konuşurum. Ya bizde daha çok böyle dediniz ya röportajın başında kaotik bir ortam var. Gerçekten herkes itiraza gidiyor. Ya o yüzden de dediğiniz gibi ya mesela adam sarı kart çıkartıyor. Hangisine sarı kart çıkaracak ki? Herkese sarı kart mı çıkaracak yani? Ya bizde azıcık kaotik ortam olduğu için çok fark ediyor diyebilirim yani. Biraz da bu kaotik ortamı destekleyen başka bir şey daha sormak istiyorum. Örneğin bir faul atışı oluyor Türkiye'de. İngiltere'de 15 saniyede atılan faul atışı Türkiye'de yaklaşık 1-1,5 dakikayı buluyor. Oyuncuların oyunu soğutma süresi var. Buna paralel futbol sever olarak hepimizin çok şikayet ettiği oyuncuların kendilerini faul yapmadan atmaları gibi bir neden var. Bir futbolcu olarak belki kazanmak için bunları deneyebilirsiniz ama bir izleyici olarak beni bu çok rahatsız ediyor. Mehmet abi %100 haklısın. Bunu ben de dahil hepimiz yapıyoruz. Açık yüreklilikle söylüyorum. Biz de izliyoruz Premier Ligi. Gerçekten aramızda çok fark var ya. Mantalite olarak da çok fark var abi. Ve şöyle bir şey de var abi. Buraya gelen de bozuyor abi. Ya ben görüyorum mesela Premier Lig'den geliyor adam. Ya buraya gelen de aynı şeyi yapıyor. Anlatıyorlar mı acaba ne yapıyorlar? Öğreniyorlar o zaman. Yani Görerek bilmiyorum öğreniyorlar. abi. Oluyor yani. Antrenmanlarda Tamam vesaire. biz yapıyoruz. Sen de Premier Lig'den geldin yani sen de yapıyorsun aynı şeyi. Çok iyi. Havasından mı suyundan bilmiyorum ama
Onları da bozuyoruz herhalde. Peki bir şey söyleyeceğim. Benzer davranışlar antrenmanlarda oluyor mu? Antrenmanda olmuyor çünkü antrenmanda çok faul verilmez. Ya hoca der ki devam et der, hani faul tamam biliyoruz devam et der yani. Bazı hocalar hiç faul vermiyordu, direkt böyle şeydi yani aynen. Ama şimdi yani bizim çalıştığım çoğu hoca da aynıdır yani. Çok böyle hani atıyorum bir çift kale maç yaparsın. Orada hani yardımcı hocalar yan hakem falan olur, hani ciddiye yakın bir maç olursa o zaman faulü verirler. Ama normal idman maçlarında falan böyle dar alanda falan faul olunca devam et yani. Aslında dediğin gibi idmanda yapıyoruz, maçta yapmıyoruz. Tam tersi olması lazım, doğru diyorsun. Türkiye'de en zor şey şu. Bir Anadolu kulübünde oynamak. Evet. Yani bu, ama tanımlamamı yanlış anlamasın kimse. Türkiye'de en zor şey Anadolu'da gazetecilik yapmak. Türkiye'de en zor şey Anadolu'da esnaf olmak. Yani sonuç itibariyle değişmiyor bu kadar. Evet. Fakat Anadolu'da futbol oynayarak milli takıma kadar yükselmek de hakikaten çok büyük Evet. bir başarı. Çünkü göz önünde değilsiniz. Arkanızda çok büyük bir camianın desteği yok. Evet. Türkiye'de biliyorsunuz futbol 2-3 takımın, 4 takımın Ekseninde camianın baskısı, Evet. eksen etrafında dönüyor. O anı bir anlatır mısın? Milli takıma çağrıldığın o anı, davet edildiğin o anı. Abi o an ilk şöyle oldu. İdmana çıktık biz bu açıklanmadan 3-4 gün önce. İdmandayız işte, çalışıyoruz işte, ısınıyoruz falan. Sergen Hoca'ya telefon geldi idmanın içinde. Sergen Hoca da telefonla konuşuyor. Sonra işte konuştu geldi. Murat Hoca da yardımcısı değil şimdi, Hatay Spor'un teknik direktörü. O dedi ki Şenol Hoca arıyor dedi. Sergen Hoca konuşuyor dedi. Hadi ya senin için arıyor falan dedi. Sen idmandan koptun tabii o da. Yani bittim abi. Uçuyorum orada. Top geliyormuş gelmiyormuş. Yani koşuyorum ama Leyla gibiyim yani. Sonra hoca konuştu. Yavaş yavaş geldi böyle. Böyle yaptı. Şenol Hoca aradı dedi senin için dedi. Olumsuz rapor verdim dedi. Sonra dedi ki işte dedi gerekenleri söyledim dedi. İnşallah çağırır dedi. İnşallah hocam dedim. Sonra cuma günüydü, çok iyi hatırlıyorum. Odadayım. Fizyoterapist odasına gittim sonra böyle hani ayağıma böyle baktıracaktım. Hafta sonunda maçımız vardı. Pazar günü Antalya ile maçımız vardı. Girdim fizyo odasına ama herkes yazıyor bana gidiyor musun? Eşim çok heyecanlı. Sonra bizim bir tane masörümüz vardı Sait diye. Böyle yaptı. Kaptan dedi çağrıldın hayırlı uğurlu olsun dedi. Ya Sait dedim makara yapma falan filan. Yemin ediyorum ya sarılıyor öpüyor beni. Ya dedim bak Sait makara yapma valla. Vallahi dedi aç TRT Spor'u bak dedi. Bir açtım TRT Spor'u, ismim yazıyor. O anda odama koştum tabii, o adam tek kalıyorum. Odama koştum tabii, ağlamaya başladım. Sonra eşim falan aradı tabii, ağlıyorlar. Çok duygulandık. Annem babam aradı, kardeşim. Ya bütün ailem. İnanılmaz duyguladım bir andı. Hayatımda hiç unutamayacağım bir andı. Formayı ilk giydiğim maç da Moldova maçıydı. Oyuna girdiğim maç. Ya o inanılmaz bir andı. Ya zaten kamera arkamdan gösterirken heyecanım, suratım bembeyaz olmuş, heyecanım. 30 yaşında olmanıza rağmen o ay yıldızlı formayı giymek gerçekten çok ayrıcalık. Ülkenizi temsil ediyorsunuz orada. O gerçekten çok ayrı bir şey yani. Ayrı bir nokta. O en üst seviye diyebilirim. Şenol Hocama çok teşekkür ederim. Bende ayrı bir yeri vardır yani. Yani biz sana teşekkür ederiz milli takıma katkıların için aslında. Ama ben şunu da öğrenmiş oldum. Demek ki bütün futbolcular milli takıma seçildiklerini ancak açıklama yapıldıktan sonra öğreniyorlar. Evet, ben mesela Şenol Hoca zamanı öyleydi. Ben gerçekten açıklama yapıldığında öğrendim. Vallahi. Hiç yani önceden... Bizim gibi öğrendik. Evet, önceden beni kimse aramadı. Yani sen milli takıma geleceksin, şöyle yapacaksın falan filan diye. Peki Alanya'daki yabancı oyuncuların buraya uyumu nasıl? Alanya'ya uyumu nasıl? Ya Alanya'da zaten biliyorsunuz yabancı kesim de çok olduğu için hemen ayak uydurabiliyorlar. Bir de biliyorsunuz buranın iklimi harika bir iklim. Önceden de demeyeyim, şimdi de gelen oyuncuların bazıları ev falan alıyor. Buraya yatırım da yapabiliyor yani. Öyle mi? Tabii burayı seviyorlar yani. Ya o yüzden buraya adapte olmak çok kolay yani Mehmet abi. Senin de biliyorsun, sen Bodrum İstanbul. Peki bir şey soracağım. Bakasetas Yunanlı bir oyuncu. İlk anda baktığınız zaman hani Türkiye, Yunanistan suni bir gerilim var aslında. Yani bir gerilim olmadığını düşünüyorum ben ama yaratılan suni bir hava var. Bir Yunanlı oyuncunun diğer yabancı oyuncularla bir farkı var mıydı buradaki aidiyete göre? Vallahi Bakasetas inanılmaz aidiyet duygusu olan bir adamdı. Yenilince falan çıldırıyordu yani. Acayip. Mesela Bakasetas'tan önce bize Zavellas gelmişti. Evet. Zaten ilk o vardı. Sonra Bakasetas'ta Siopis geldi. Üçü de inanılmaz sahipleniyordu takımı yani. İnanamazsınız. Belki de en çok sahiplenen yabancılar diyebilirim. O kadar yani. O kadar. O kadar Mehmet abi vallahi. Zaten Zavellas da kaptanlardan biriydi yani. Ya acayip sahipleniyorlardı. Hiç öyle şey değildi yani. Öbür yabancı oyuncular da daha çok sahipleniyorlardı. Daha çok sağ. Ama onların kültürü bize benziyor abi. Benziyor. Bizim gibi hırsızlar böyle Aynen, aslında. aynen. Kavgacılar böyle abi. Şimdi Suna yakınla Hıncalı Uç İpsala'dan Yunanistan'a geçiyorlar. Biliyorsun orada bir köprü vardır Meriç Nehri'nin üzerinde. Türk tarafında olan yerde Türk bayrağı ve Türk askeri. Yunan tarafında olan yerde Yunan askeri ve Yunan bayrağı var. Suna yakın geçerken elini sallıyor Türk askerine. Türk askeri de elini sallıyor. Sonra Yunan tarafına gelirken Yunan askerine el sallıyor Suna yakın. Yunan askeri de el sallıyor. Aa hocam diyor Hıncalı Uç'a dönerek Suna yakın. Diyor ki Yunan askeri de el salladı. Hıncalı abinin yanıtı çok güzel.
Sallayacak da aynı köprünün çocukları. Aynen. Aynı iklimin, Gerçekten aynı öyle, coğrafyanın ve gerçekten. kültürün Evet, çocukları. O yüzden bize çok benziyorlar yani. Evet, Gerçekten evet. benziyorlar. Peki bu kadar genç, yetenekli teknik adamları saydıktan sonra Efecan'ı ileride teknik direktör kariyerinde görme şansımız var mı? İyi hocalarla çalıştığımı düşünüyorum ve onlardan da çok şey aldığımı düşünüyorum. Hep kafama yazıyorum, defterime yazıyorum bir şekilde. İleride belki olabilir abi. Çalıştığım Francesco Farioli, Sergen Yalçın, Çağdaş Atan, Fatih Tekke. Bunlar gerçekten çok sistemli hocalar yani. Gerçekten bu işe çok kafa yoruyorlar bunlar. Farioli'yi biliyorsun şu anda Ajax'ta şampiyon olacak. Çağdaş Hoca Başakşehir'de çok iyi işler yapıyor. Fatih Hoca Trabzon'da finale çıktı. Yani bunlar gerçekten, Sergen Hoca Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Bunlar gerçekten çok kafa yoran insanlar. Çok şey aldığımı düşünüyorum. İnşallah ileride bunları teknik direktör olursam kullanmayı düşünüyorum. Efecan, şimdi çok kısa sorular sormak Evet. istiyorum. En etkili tribün. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın stadını diyebilirim yani. Çok güzel. Dolayısıyla Evet. deplasmanda Evet. bunlar diyorsun. Peki futbolda bir idolün var mıydı? Futbolda bir idolüm vardı aslında. Bu Galatasaray'ın UEFA şampiyon olduğu sene biliyorsunuz 4 yıl oldu. Üst üste olduğu senede Okan Hoca, Suat Hoca'yı çok seviyordum. Okan Hoca'yı kendime çok örnek alırdım. Öyle mi? Evet. Çok acayip örnek alırdım yani. Mesela gollerde falan hep Okan Buruk attı falan filan derdim böyle mahallede atarken. Tatile çıkıyor musun? Tatile gidiyorum abi. Nereye gidiyorsun? En çok nereyi seviyorsun? Abi güleceksin ama bazen Kemer'e gidiyorum benim orada. Şimdi bizde 3 tane çocuk olduğu için abi normalde Maşallah. 3 tane kızım var. Maşallah. Aile oteli tercih etmek zorunda kalıyoruz. O yüzden de işte Kemer'de bir sevdiğimiz bir otel var. Oraya gidiyoruz. İstanbul'a gidiyoruz. Ben biliyorsun Sarıyerliyim normalde abi. Boğaz çocuğuyuz biz de yani. Boğaz'da doğduk büyüdük. Ailemin yanına gidiyorum. Eşimle böyle yurt dışı kaçamakları oluyor bazen. İşte annemler geliyor ya da eşimin annesi geliyor. Çocukları bırakıp bir Kaçabiliyorsun. kaçamak hani 2-3 gün böyle yurt dışına kaçmak öyle oluyor. En çok sevdiğin yemeği? Her yemeği yerim abi ama zeytinyağlı fasulyeye bayılırım. Bir totemin var mı maçlara çıkarken? Totem demeyelim de ibadet diyelim. Öyle mi? Her maça giderken öyle bir 2 rekat namaz kılıp giderim ben. Öyle gideriz. 3 sorum daha var. Bunlar biliyorsun Corendon Evet. ayarlansın. Kalkış, yükseliş ve iniş soruları. Şuradan başlayacağım öncelikle. Uçuş kartı sorusuyla başlayacağım. A milli takım formasıyla attığım bir gol var. Şimdi Köln, Corendon'un uçuş noktaları arasında yer alıyor. Almanya ile deplasmanda 3-3 berabere kalmıştık. O golü atmak nasıl bir duyguydu? O golü atmak tarifsiz bir duyguydu. Maçı bir gün önceden oynayacağımı öğrenince bayağı bir heyecanlandım. Böyle bazı insanlar heyecandan uyuyamaz ya. Ben de heyecandan, stresten uyudum. Sabah uyandık maçta akşam. Kahvaltı yaptım. İşte öğle yemeğini yedik. Yine uyuyorum stresten. Ya dedim canlanmam lazım falan. Sonra maça bir çıktık. Gayet de iyi ki uyumuşum. Bayağı diri çıktım maça. İyi de oynamıştım o maçta. Topu kaptığımda işte kaleciyle karşı karşıyaydım. Aslında ilk kafamda pas vermek vardı. Solumda kim var diye baktım. Sonra dedim ki pas vermeye gerek yok. Buradan vurmak lazım. Allah vurdum. Allah da nasip etti. Çok güzel bir gol oldu. Ve benim için hayatımı unutamayacağım bir anı. Köln'de unutamayacağım bir yer. Corendon iyi ki oraya gidiyor Corendon'da. Şimdi bir yükseliş sorusu. Evet. Hepimizin kariyerinde bir yükseliş anı var. Senin kendini zirvede hissettiğin, kariyerinin zirvesinde hissettiğin an hangi an? Bir Sergen Hoca'yla oynadığım zaman, bir de Francesco Farioli ile oynadığım zaman. Ya aslında bu Çağdaş Hoca'yla da iyiydim yani. Bu 3 yılı diyebilirim yani. Bunlar kariyerimin top noktasıydı. Peki sırada türbülans sorun var. Evet. Çok büyük mücadele verdin. Evet. Saygı gören bir oyuncusun her şeyden önce. Çünkü hani sahada sarf ettiğin emeği, çabayı izleyen bir göz bunu takdir ediyor. Dediğimiz gibi futbol bir uçuş diye Evet. düşünürsek. Yükselmek gibi düşüş de var. Kariyerinde o düşüşü hissettiğin hangi an oldu? Düşüşü çok önceki yıllarda da hissetmiştim. Sonra çıkış yaptım. Gerçekten bu ilk maç bir gol kaçırmıştım. Ondan sonra bir düşüş yaşadım psikolojik anlamda. Fiziki anlamda değil. Fiziki anlamda bilmiyorum. İnsanlar dışarıdan biliyorsun yaşa çok takıntılı ama ben kendimin gayet fit olduğunu düşünüyorum. O golü kaçırdıktan sonra bir stres, bir kaygı gibi bir şey oldu bende. O yüzden bu seneyi bir düşüş olarak düşünebilirim kendimde. Ama tabii önümüzde 5 maç var. Bunu en iyi şekilde değerlendirip seneye yaştan bağımsız çok farklı bir Efecan'ı herkes görecek. Efecan, Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe, hatta son dakikada dönen transfer. Ben bir gazeteci olarak bunu yaşadığımı düşünsem gerçekten bir hayal kırıklığı yaşardım. Ve bana sorsalar kariyerimin en kötü anı o andı diye düşünürdüm herhalde. Sen nasıl aştın bunu? Bir futbolcunun kariyerindeki en kötü şeylerden birisi nedir? Sakatlık, değil mi? Psikolojik anlamda da sizin dediğiniz gibidir Mehmet abi. Psikolojik anlamda gerçekten ya kimse tahmin edemez. Gerçekten çok yıprandım. Çok ailem geldi, destek verdi.
Eşim sağ olsun her zaman hiç yani iyi günde kötü günde her zaman ona buradan çok teşekkür ediyorum. Çok destek oldu bana. 2 sefer 3 sefer direkten dönmek yani bir de öyle böyle değil Mehmet abi. Trabzon'da sözleşmemi feshettim. Trabzon'a giderken sözleşmeleri feshettik noterden. Oradan geri döndü. Fenerbahçe'de aynı şekilde sözleşmeleri feshettik. Uçak geldi buraya. Ali Başkan'ın uçağı geldi. Oradan geri döndü. Ne diyeceğiz abi yani kader diyoruz. Kader diyeceğiz. Biz inançlı insanlar olduğumuz için kader diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Biliyorsunuz hayatta ne kötü şeyler oluyor. Sağlığımız yerinde. Çok şükür. Alanya gibi güzel bir yerdeyiz. Ailemiz sağlıklı, ailemiz mutlu, huzurlu. Yani kendimizi öyle avutuyoruz. Yapacak bir şey yok. Çünkü hayat devam ediyor yani. İnsanlar biliyorsunuz ölümler oluyor, onlar bunlar oluyor yani. Mecburen hayat devam ediyor. Biz de çalışıp hayatımıza devam etmek zorundayız Mehmet abicim. Yani o yüzden ama dediğin gibi yani psikolojik anlamda bir futbolcunun gelebilecek başına en kötü şey diyebilirim ama bir kere olabilir. 3 kere olmaz. Ama oldu işte. Şimdi ligin bitmesine bu programı çektiğimiz an itibariyle 5 hafta Evet. var. Ve Alanyaspor 34 puanda Evet abi. düşme hattında. Bu 5 haftayı nasıl geçirecek Alanyaspor? 5 haftayı ben yöneticilerimize de söylüyorum, başkanımıza da söylüyorum, taraftarlarımıza da söyledim bunu. Biz Allah'ın izniyle inşallah ligde kalmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız ve ligde kalacağız Allah'ın izniyle. Ben 8 puanın yeteceğini düşünüyorum. 2 galibiyet, 2 beraberliğin. 8 puan garanti olacağını düşünüyorum. O yüzden bunu alıp önümüzdeki en önemli maç Kayseri maçı. Onu yenip hep maç bakıyoruz artık. Çünkü bizim için her maç final maçı. Yani 5 maçta şunu alacağız, bunu alacağız değil. Bizim için Kayseri maçı önemli. Kayseri maçını yenip önümüze bakacağız. İnşallah bu maçı yenersek bir avantaj sağlayacağımızı düşünüyorum. Sevgili Efecan, benim için harika bir futbolcusun. Teşekkür Ama ederim. benim için harika bir arkadaş da, harika bir Estağfurullah. kardeş de Teşekkür ederim. olduğunu fark ettim Çok sağ şu olasın andan Mehmet abicim. itibaren. Her şey gönlünce olsun. Çok teşekkürler abi. 3 evlat, kız evlat, bir de eşin 4 kız evlat. 4 kadınla yaşamak cennette yaşamak kadar güzel bir şeydir. Onlara da çok sevgilerimi, saygılarımı Bağışlasın sunuyorum. abicim. Görüşmek üzere diyorum. Çok Çok teşekkür ederim. Senin gibi bir duayenle de bu röportajı yaptığım için çok mutluyum ve gururluyum Çok abicim. teşekkür ederim. Ayaklarınıza Sağ ol, sağlık. Bütün ekibe de Sağ çok ol. teşekkürler buraya kadar geldiğiniz Sağ ol. için. Çok teşekkür Çok ederim. teşekkürler. Sağ olsun abi.